Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫанталӑк уяртсанах хире. Республикӑра паян-ыран тыр-пул пуҫтарса пӗтереҫҫӗ. Абрикос та, иҫӗм ҫырли те. Ҫӗрпӳ районӗнчи Виҫикассинчи Александр Кузьмин 3 гектар сад хывнӑ. Ревюпа тата наци театрӗсен фестивалӗпе республикӑри театрсем ҫӗнӗ сезон уҫма хатӗрленеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул уҫӑлчӗ, юхӑнакан предприятисем сахалланнӑ, пахалӑхлӑ кинотеатр ӗҫлет. Улатӑр аталанӑвне ҫак пулӑмсемпе хаклама пулать. Унта паян ҫур ҫулти кӑтартусене пӗтӗмлетрӗҫ. Пирӗн сюжетра тӗплӗнрех. Республика Пуҫлӑхӗн ӗҫлӗ ҫул ҫӳревӗ Улатӑр хули пирки каласа паракан документлӑ фильма курнинчен пуҫланчӗ. Халӗ Улатӑрта пурӑнакансем ӑна пысӑк экран ҫинче курма пултараҫҫӗ. Федерацин кино фончӗ уйӑрнӑ 5 миллион тенкӗпе кунта ҫӗнӗ кинозал уҫнӑ. Ҫак укҫапа сасӑ тата ҫутӑ оборудованине туяннӑ. Улатӑр кинотеатрӗ халӗ пысӑк хуларинчен нимпе те кая мар. Стрелоксен 141-мӗш дивизийӗн урамӗнче пурӑнакансем халӗ кинотеатра та, лавккана е ӗҫе яка ҫулпа ҫӳреҫҫӗ. Малтан кунта иртсе ҫӳреме те май пулман. Халӗ ку йывӑрлӑхсем пирки манма юрать ӗнтӗ. Хула влаҫӗсен ӗҫлемелли тата пайтах-ха. Кунта пурӑнакансем кил-ҫурт ҫывӑхӗнчи лапамсене те юсама ыйтаҫҫӗ. Хулана хӑтлӑлатас пирки район хастарӗсемпе ирттернӗ ларура та калаҫрӗҫ. Михаил Игнатьев ҫулсемпе кил-ҫурт умӗнчи тротуарсене юсамалли программӑсене пӑхса тухмаллине каларӗ. Пурӑнмалли кил-ҫуртпа коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмне те йӗркене кӗртмелле. Юлашки вӑхӑтра кунта газпа электричество парӑмӗсем ӳссе кайнӑ. Парӑма чакармалла. Авариллӗ кил-ҫуртран куҫармалли программӑна пурнӑҫа кӗртме 500 миллион тенкӗ уйӑрнӑ кунта. Хулара промышленноҫ ӳсӗмӗ те палӑрать юлашки вӑхӑтра. Тӑкаклӑ предприятисем сахалланнӑ, тавар сутасси те ӳсет. Ҫак кӑтартусене ӳстерме тӑрӑшакансене паян сумлӑ парнесемпе чысларӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн Тав хучӗпе сехете Евгений Шелгунова спортсменка та тивӗҫрӗ. Кӑҫал вӑл Рио-де-Жанейрӑра иртнӗ Олимпиадӑна хутшӑннӑ, саппасра пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Республикӑра тыр-пулӑн 96 процентне пӳлмесене кӗртнӗ. Хальлӗхе 621 пин тонна пухса илнӗ. Вӑтам тухӑҫ 22 центнер. Ку пӗлтӗрхинчен кӑшт пысӑкрах. Паян ҫумра пула ӗҫсем кӑшт чарӑннӑ пулин те ҫанталӑк уйӑртсанах комбайн-тракторсем хире тухӗҫ. Йӗпреҫ, Комсомольски, Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрмар, Шӑмӑршӑ, Елчӗк районӗсенче вырма вӗҫленнӗ. Тӑвай районӗнче те паян-ыран комбайн шӑв-шавӗ лӑпланӗ. Паянхи кун тӗлне Тӑвай районӗнче шутлӑ хуҫалӑхсем ҫеҫ тыр-пул пухса кӗртесе вӗҫлемен. Пурӗ 10 790 гектар ҫинче 96% вырма планӗнчен 24 940 тонна тыр пуҫтарса кӗртнӗ. Иртнӗ эрнерех тӗш-тырӑсене ҫапса пӗтернӗ Дружба ял хуҫалӑх кооперативӗ, фирма Контагро, Валерий Грачев, Андрей Мальков фермер хуҫалӑхӗсенче Тыр-пул тухӑҫӗ 25 центнертан та иртнӗ. Асӑннӑ Валерий Грачев, Андрей Моряков фермерсен комбайнӗсем районти ытти хуҫалӑхсене те тӗш-тырӑ пуҫтарма пулӑшаҫҫӗ. Районти ял хуҫалӑх предприятийӗсем 1190 гектар ҫинче кӗрхи культурӑсене акса хӑварнӑ. Ҫав шутра 540 гектар кӗрхи тулӑ, 607 гектарӗнче ыраш. Сергей Михайлов фермер ытларикун ҫӗрулми пуҫтарма тӗллев лартнӑ. Фирма Кондагро акционерлӗ обществӑра кукурузӑран силос хатӗрлеме пуҫлаҫҫӗ. Выльӑхсене хӗл каҫарма хатӗрлесе Пӗтӗм фермӑсене дезинфекциленӗ районта. Халӗ юлашки фермӑсене известьпе шуратассине вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Ҫӗрулми тухӑҫӗ вара пӗлтӗрхинчен кӑшт пӗчӗкрех, 363 гектар ҫинчен кӑларнӑ. Ку мӗнпур лаптӑкӑн 4 проценчӗ ҫеҫ-ха. 264 гектар ҫинчен пахча ҫимӗҫ, виҫре яхӑн гектар ҫинчен вӑрлӑхлӑх куккурус пуҫтарса илнӗ. Ҫӗрпӳпе Етӗрне районӗсенче хӑмла пуҫтараҫҫӗ. Шӑпах ҫак районсенче Симӗс ылтӑна ҫитӗнтерекен хуҫалӑхсем пур. 9 гектар ҫинчен пуҫтарса илнӗ. Тухӑҫ 14 центнер. Сусӑр ачасем ыттисемпе танах. Вӗсен пӗлӳ илме те, пултарулӑхне аталантарма та майсем пулмалла. Кӳмепе ҫӳрекенсене тӗрлӗ учреждение лекме хӑтлӑ тавралӑх программа пулӑшать. 11-мӗш ача садне япӑх куракан е илтмен ачасем ҫӳреҫҫӗ. Анчах ун ҫурчӗ ыттисенчен нимпе те уйрӑлса тӑман. Юсав хыҫҫӑн кунта самай меллӗрех пулӗ. Пирӗн ача сачӗ Шупашкар хулинчи ача сачӗсем хушшинче «Доступная среда» ятлӑ патшалӑх программине пӗрремӗшсенчен пӗри хутшӑнчӗ. Ҫак программа шкула ҫитмен инвалид ачасене ытти ачасемпе хутшӑнма май парать. Пирӗн ача садӗнче халӗ ҫак ачасем валли уйрӑм условисем тума тытӑнчӗҫ. Коляскӑсене кӗртме ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе алӑксене сараҫҫӗ, пандуссем тӑваҫҫӗ. Стена хӗрринче тӳремленсе утма карлӑксем, урайӗнче вара куҫ курманнисене ҫӳреме пулӑшакан плиткӑсем пулӗҫ. Ачасене аталанма пулӑшакан ҫӗнӗ оборудовани те вырнаҫтарӗҫ. Сенсор экранӗ, хӑйӑрпа ӳкермелли сӗтелсем. Унсӑр пуҫне кунта тата 20 ача валли хушма вырӑнсем хатӗрлӗҫ. Юсав юпан ҫиччӗмӗшӗччен вӗҫленӗ. Пурӗ вара Шупашкарта хӑтлӑ тавралӑх программӑпа виҫӗ ача садне ҫӗнетеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Сергей Адушкин. 1968 ҫулхи Олимп вӑййисен чемпионӗ, СССР тава тивӗҫлӗ спорт мастерӗ, Вӑрмар районӗнче ҫуралса ӳснӗ Валериан Соколов 70 ҫул тултарчӗ. Унӑн ячӗпе халӗ Шупашкарта спорт шкулӗ те хисепленсе тӑрать. Вӑл Олимп чемпионӗ кӑна мар, педагогика ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ, совет ҫарӗн полковникӗ. 1980-мӗш, 1990-мӗш ҫулсенче ҫӗршыври хӗҫ-пӑшаллӑ вӑйсен спорт клубӗн аслӑ тренерӗнче ӗҫленӗ май ҫамрӑксене пысӑк ӑмӑртусене хатӗрленӗ. Валериан Соколов чылай ҫул Мускавра пурӑнать. Хаклӑ ентешӗмӗре тӑван тӑрӑхра манмаҫҫӗ, унпа мухтанаҫҫӗ, тӗслӗх вырӑнне хураҫҫӗ. Унӑн пахчинче абрикос та, хура хӑмлапа иҫӗм ҫырлисем те, грушӑпа панулми те, тӗрлӗ тӗслӗ чечек те пур. Ҫак пуянлӑха Александр Кузьмин 3 гектара яхӑн ҫӗр ҫинче ӳстерет. Ҫӗрпӳ районӗнчи Виҫикасси ялӗнче сад ӑсти патӗнче хӑнара пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Вот ку виноград Венус Сидлис, американский сорт. Ку типӗтмелли без семечки, бессемянный сорт теҫҫӗ. Питӗ тутлӑ. Александр Кузьминӑн пӗр чун туртӑмӗ пур. Вӑл пилӗк ҫул хӑйӗн садӗнче иҫӗм ҫырли ӳстерет. Кӑнтӑрти ҫырлана килте ҫитӗнтерес шухӑш пӗр юлташӗ патне хӑнана кайсан ҫуралнӑ. Тутипе питӗ килӗшнӗ. Ҫакӑн хыҫҫӑн пуҫланнӑ та иҫӗм ҫырлине ҫине тӑрса ӳстересси. Хунавсем тӑватӑр ӗнтӗ ҫак виноградсенчен. Хӗлле нӳхрепе хуратрӗ ӑҫта? Кунта хранится алса хурап. Айсир касатӑр вӗт-ха хунавсене. А, хунавсене. Тымарлантармаллисене. Тымарлантармаллисене касса хранить тума уже хуран. Туман хранилище бар, специально тунӑ. Хӗлле тытатӑп температура 0 плюс 1-2 градуса. А мӗнпе тытан? Анда хӗлле халь сивӗ-те-ха. 2 градус таран мӗн Кӗт ытларах сивӗ пулсан пӗчӗк термометр пӗчӗк темсем пур да, 200 ваттли. Ҫавна хушап. Вентилятор пур. Вара холодильник формула пулать вара. От нуля до плюс двух тытса тӑрап. 2 градус ӑшӑ пӗрмаях тӑрать. Ну, пӗр градус, 2 градус пек. Унта панулми те упратӑр ҫанда эсир? Вот кӑҫал панулми унта хуратӑп. Кил хуҫин пахчинче усӑсӑр выртакан ҫӗр лаптӑкӗ ҫук. Ҫутта юратакан ӳсен-тӑран хӗвел питтинче, сулхӑна тиркеменнисем сулхӑнра, теприсем теплицӑра ӳсеҫҫӗ. Сад ӑстисен хӑйсен вӑрттӑнлӑхӗсем пурах. Ку е вӑл йывӑҫа мӗнле сыпмаллине, мӗнле апатлантармаллине, хӑҫан куҫарса лартмаллине вӗсенчен ытларах кам пӗлет? Акӑ, тӗслӗхрен, ӑшӑ ҫӗршывсенче ӳсекен кивӗ йывӑҫҫишӗн пирӗн тӑрӑх та ют мар иккен. Кусам только ларчӑшне икшер-виҫшер шутлатмалла. Вӗсен пӗринче только женский пулма или только мужской. Или пӗринчех вӑл та худоба пулма пултарать. Ҫавӑнпа икшер туна лартма хушаҫҫӗ. Александр Кузьмин сад пахчи ҫумӗнчи кӳлле те хӑех пӑхса тӑрать. Ют ҫӗршывсенче канма кӑмӑлламасть вӑл, тӑван тӑрӑхри илеме хаклать. Кунӗпех пахчара тӑрмашнӑ хыҫҫӑн пӗр ҫатмалӑх пулӑ тытсан манран телейлӗ ҫын та ҫук тет пахчаҫӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Владимир Егоров, Олег Якимов. Республикӑри театрсем черетлӗ сезон уҫма хатӗрленеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ вара кӑҫал ҫӑвӗпех куракансене йышӑннӑ. Мельпомен ӑстисем кӑҫал мӗнпе савӑнтарӗҫ? Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Вырӑс драма театрӗ 94-мӗш сезона Яна Скоморохова драматургӑн «Чехов Клаб» спектаклӗпе уҫать. Авӑнӑн саккӑрмӗшӗнче куракансем умне Антон Чехов калавсем тӑрӑх лартнӑ ревю тухӗ. Режиссерӗ Сергей Юнганс. Куракансем унӑн малтанхи «Орфей и Эвридика», «Блондинка», «Птица Феникс возвращается домой», «Безымянная звезда» ӗҫӗсене пахалама пултарчӗҫ ӗнтӗ. Чехов Клаб спектакльте хӑйне евӗрлӗ. Пӗр артистсемех темиҫе сӑнар калӑплӗҫ. Театрта пӗрремӗш хут Екатеринбург ӳнерҫисем ӗҫлеҫҫӗ. Ку спектакльте сценографипе костюмсене хатӗрлеҫҫӗ вӗсем. Вырӑс драма театрӗ хыҫҫӑн Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ ӗҫе кӳлӗнӗ. Вӑл та куракана премьерӑпа савӑнтарӗ. Авӑнӑн 12-мӗшӗнче кунта ачасем ҫӗнӗ юмах курма пултарӗҫ. Богдан Лагода ҫырнӑ «Репка» музыкӑллӑ детектива Наталья Шамбулина режиссер лартать. Авӑн 19-мӗшӗнчен 23-мӗшӗччен наци театрӗсен фестивалӗ иртет кунта. Юмах палитри ятлӑ форума Хусанти, Йошкар-Олари, Чӗмпӗрти, Шупашкарти ҫамрӑксен театрӗсем тата Саранскри наци драма театрӗ хутшӑнмалла. Спектакльсене чӑвашла, тутарла, ҫармӑсла кӑтартӗҫ. Оперӑпа балет театрӗнче кулленех концертсем пыраҫҫӗ пулин те сезон 15-мӗшӗнче уҫӑлать. Петр Чайковскин «Спящая красавица» постановка балет юратакансене хавхалантарӗ. Балетмейстерӗ Даниил Салимбаев. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ сезона чи кайран уҫӑ пулин те куракана тӳрех икӗ премьерӑпа тӗлӗнтерӗ. Сцена ҫине Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗсене ҫӗнсе илнӗ ӗҫсем тухӗҫ. Театрӑн тӗп режиссерӗ Валерий Яковлев «Пихампар чунӗ манра» спектакль хатӗрлӗ. Наталья Сергеева юпа уйӑхӗнче «Тӑманлӑ каҫ» ӗҫ кӑларӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.